Mobil kalian Wuling Alvez, nggak usah khawatir kalau mau upgrade audio mobilnya. Nih, sekarang di workshop Titis punya kabel plug and play-nya dari Venom. Buat kalian yang mau upgrade audio mobil, jadi nggak usah khawatir ya. Langsung pemasangannya plug and play tanpa potong kabel. Nih, mobilnya ada di belakang Titis, lagi proses pemasangan audio mobilnya. Langsung lihat aja apa aja unit yang mau kita pasang. Nah, ini dia beberapa produk dari Venom dan customernya sudah bawa prosesornya dari Hallo. Kita tambahin kabel plug and play-nya. Unit lainnya dari Venom kita pasangin tentunya speaker plug and play dari Venom Exodus SC dan Exodus SCC. Subwoofer kolongnya pakai subwoofer aktif dari VX 8.2A. Hasil kerennya tonton sampai habis ya. Forget the past. Your soul will heal what's born to last. Life is like an ocean wide. I wonder who I am. No more alone. Some may doubt, but you will try. So full of love.